Cordial saludo, profesor Frey. Hacemos presentación de la asignatura electrónica digital módulo 2. Un depósito de madera cuenta con un sensor de luminosidad, un sensor de temperatura interno y un sensor de temperatura exterior. Diseña un circuito que permita encender una alarma UCE en cualquiera de las siguientes situaciones. Primero, cuando la temperatura interna sea inferior a 15 grados centígrados y la luminosidad sea menor al 60%. B. Cuando la temperatura externa sea superior a 50 grados centígrados y la luminosidad sea mayor al 80%. En las demás situaciones, la alarma debe estar apagada. Bueno, seguimos con el funcionamiento. Entonces, como podemos ver, tenemos los dos TMP para los grados y la fotorresistencia, y vamos a tener los 4 potenciómetros para poder graduarlos, y pues que es estos que en los grados que nos pide el ejercicio. Entonces aquí tenemos el primer punto, que era de que tenga menos 15 grados y que tenga una luminosidad de menos del 60%. Entonces podemos ver que funciona. Tenemos el potenciómetro con el que modificamos el TMP. Como podemos ver, entra un voltaje de 643 milivoltios. Le pusimos una resistencia a ese, ya que se hacía muy complicado modificarla al número del TMP, al voltaje que entraba al TMP con 639 milivoltios. La otra parte del ejercicio que nos pedían era de más de 50 grados con una luminosidad de 80, del 80%. Y como podemos ver, también funciona lo mismo. Pues estos el potenciómetro y los TMP, junto con la fotorresistencia, son enviados a los comparadores. De los comparadores envían a la compuerta AND, y del AND van al OR para que pueda funcionar esto. O sea, si tenemos funcionando el de 50, va a mandar un 1 al AND, y comparado al otro que no está funcionando, llegaría a un 0, saldría un 1, llegaría al OR, y como entra un 1 y mientras en el OR haya un 1, saldría un 1, o sea, estaría funcionando. Bueno, pues entonces nosotros para la creación de este circuito utilizamos unos parámetros los cuales pues fueron establecidos en el módulo, que es pues cuando la temperatura externa sea superior a 50 grados y la luminosidad sea mayor a 80 grados, pues la bocina va a encenderse, de lo contrario pues se va a mantener apagada. Entonces pues para todo esto utilizamos la compuerta AND y la compuerta OR, pero primero tenemos conectada la compuerta AND, que es la 7408, en donde pues cuando supera estos parámetros manda un 1, bueno, mandan dos unos, ya que son la luminosidad y eh, los grados. Entonces serían dos números y ya pues ya llega al AND, de ahí hace la comparación, hace la multiplicación y saca un 1, el cual el 1 es transportado a la compuerta OR, y ya después hace la comparación y pues la bocina, como podemos ver, suena. Pero de lo contrario, de no cumplir estos parámetros, pues va a mandar dos valores, los cuales van a ser 0 y 0, y pues al ser 0 hace la multiplicación, da 0 y lo manda a la comportador. Al mandarlo al comportador pues da 0 y pues la bocina se mantiene apagada, como lo podemos observar aquí. Y eso sería todo, profesor.